Healthcare Caddis pupa. Dans le fond, ça va être une larve là, de Healthcare Caddis au stade où est-ce qu'elle est encore sous l'eau. Je vais utiliser du fil de montage uni 8.0, couleur olive dawn, avec un hameçon C49S, un hameçon à Caddis. Donc, je débute mon enroulement un petit peu en arrière de la tête parce que je vais venir installer des yeux que j'ai confectionnés. Par la suite, je vais revenir vers l'avant. Les yeux, ce que j'ai fait, j'ai pris du mono d'environ 8 livres, 10 livres. J'ai brûlé un petit peu les bouts, puis j'ai pris, dans le fond, ça se trouve à être là, du UV Solarise, couleur chartreuse, pour venir sur les deux boules que ça a créé quand je l'ai brûlé. Donc ça vient faire des petits yeux, ça crée un hotspot, c'est bien intéressant. Par la suite, ce que je vais faire, je vais amener mon fil de montage juste derrière mes yeux et je vais venir installer lead wire. Dans le fond, là, ça se trouve à être du plomb en petite bobine. Donc, comme on voit ici, j'utilise le .15 qui se trouve à être le plus petit là, qui est disponible si je ne m'abuse. Je m'en prends un petit bout et ce que je viens faire, que je viens de l'entourer. Donc, c'est une larve, là, ça se promène dans l'eau et non pas à l'extérieur. Donc, c'est pour ça que je viens mettre un petit peu de plomb. Je viens d'entourer autour de mon hameçon. Et je vais faire environ là, 7 ou 8 tours. Simplement. Et pour venir le couper, je prends simplement mes ongles et je pince. Donc, mon premier côté est bien coupé. Pour l'autre bout, on peut utiliser également, dans le cas du lead wire, des ciseaux. Ça ne viendra pas les abîmer étant donné que c'est un métal mou. Personnellement, j'aime mieux mes ongles. Donc, je trouve ça plus utile. Et je viens passer mon fil de montage. Donc, jusqu'à l'arrière de mon plomb. Je viens faire quelques tours. Puis, c'est de faire quelques allers-retours dessus. Donc, ça vient le camoufler un peu, le tenir en place. N'oublie pas de se laver les mains après avoir joué avec le plomb, étant donné que c'est toxique. J'amène mon fil de montage jusqu'à l'arrière. Je vais venir installer un matériel qu'on appelle Scott Back. Donc, c'est une espèce de bande de rubber élastique qui vient en différentes couleurs. Personnellement, j'aime bien utiliser le light olive et utiliser des marqueurs de type Sharpie pour venir le colorer de la couleur que je veux. Dans ce cas-ci, je l'ai mis en noir. Un coup que c'est bien installé, je ramène mon fil de montage jusqu'à l'avant et je viens faire un nœud de finition. Parce que le corps, on va le faire avec de la laine. Donc j'utilise la Uni Yarn qui me permet, entre autres, d'être monté sur un porte-bobine. Pour monter le corps, ce que je vais faire, là, je vais partir environ au milieu là, de mon corps de plomb. Je viens couper. Par la suite, je vais me rendre jusqu'à l'arrière. Et rendu à l'arrière, je vais venir passer un tour derrière mon Scott Back. Par la suite, je fais un tour devant. Je vais le ramener sur le dessus de mon hameçon et je viens faire un tour. Derrière, je vais faire 2 tours. Je ramène mon Scott Back et je viens faire un tour. Derrière. Et on continue comme ça jusqu'à l'avant. Donc le but est d'avoir un espèce de segment de couleur sur le dos. Comme on peut voir. Et mon dernier, je vais en faire 3. Je vais venir le serrer, puis je vais faire un tour devant et je ramène mon fil de montage. Je viens attacher ma laine solidement. Mon Scott Back, quant à lui, je viens simplement le tirer vers l'arrière pour qu'il reste dans cette position-là.
Mon thorax, je vais le faire en dubbing. Ce que j'ai fait, j'ai pris 2 sortes de dubbing, du brun et du olive, et je les ai bien mélangés ensemble. Donc, dans mon cas, j'utilise du SLF. On pourrait utiliser du Dubbex, on pourrait utiliser à peu près n'importe quelle sorte de dubbing. Donc là, ce que j'ai fait, j'en ai mis une base et je viens par la suite seulement faire un tour. Donc, le but, c'est que ce soit fishy, là, que ça bouge là, dans l'eau. Je viens faire quelques tours comme ça ici. Je viens m'en rajouter un petit peu. Donc, vous voyez, je le tourne pas jusqu'au point où est-ce qu'il serait un dubbing rope. Là. Je veux vraiment que ça soit assez libre de bouger dans l'eau. Par la suite, avec l'outil 3 en 1, je vais venir prendre ma brosse à dubbing et je vais venir simplement sortir mes fibres un peu. Donc, dans l'eau, ça va attraper des bulles d'air, ça va avoir beaucoup de mouvements, ça va vraiment avoir l'air d'un vrai insecte. Par la suite, je prends mon Scott back et je vais venir, avant ça, je vais venir installer les horns. Donc, ce que je prends, c'est une plume de bronze malheur. Je m'en prends deux plumes environ dans le milieu. 2 fibres, c'est-à-dire. Puis, je les sépare. On vient installer de chaque côté. La longueur qu'on veut atteindre, c'est un petit peu plus long que le corps. Je vais en attacher un ici. Puis, de la même longueur, je vais en attacher une de l'autre côté. On peut toujours ajuster la longueur. 3-4 tours, c'est suffisant. Coupe l'excédent. Puis, on vient ramener notre Scott back vers l'avant. Et on tire quand même assez. On vient l'attacher devant nos yeux. 2-3 tours. Puis, on ramène notre fil derrière nos yeux et on ramène notre Scott back vers l'arrière. Donc, ça vient créer une espèce de bosse entre nos 2 yeux qui va les maintenir vraiment en place et qui va paraître comme étant la tête de notre insecte. Par la suite, finisseur de nœud. Trois ou 4 tours, pas besoin d'en faire réellement plus. Et finalement, avec l'outil 3 en 1, on peut revenir repasser en tournant comme ça sur notre dubbing. Ça fait ressortir un peu les fibres. Ça donne un look plus naturel à notre mouche. Et on termine avec une goutte de lac simplement derrière les yeux. Donc j'ai mis une goutte de lac et je vais venir l'étendre par la suite avec mon bodkin pour qu'elle pénètre vraiment là, dans mon fil. Donc, le montage d'une Healthcare Caddis, une pupe, donc une nymphe, super efficace tout au long de la saison.